Avọn ne oghọghọ uyi. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o. Avọn ne oghọghọ ose etẹn. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o, etẹn. Avọn ne oghọghọ vbe oyi. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe. Arriọba mose egbe o, etẹn. Avọn ne oghọghọ uyi. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o, etẹn. Avọn ne oghọghọ ose kele. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o. Avọn ne oghọghọ vbe oyi. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o. Avọn ne oghọghọ vbe uyi etẹn. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o, etẹn. Avọn ne oghọghọ vbe uyi. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Arriọba mose egbe o, etẹn. Avọn ne oghọghọ vbe oyi gele. Mẹ mwẹ ho ne I ya vba Jesu evba. Arriọba mose egbe, Arriọba rhiẹnrhiẹn egbe, Arriọba mose egbe. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, Arriọba ọ mose egbe, avọn ne oghọghọ vbe uyi. Adeghẹ wẹ ho ne uwẹ ya vba Jesu vbe evba vbe ẹdẹ ne okiekie, ẹghẹ ne ọ ke nian ne ima ya ru iyo ne a fi uyinmwẹ werriẹ, ke odẹ ke odẹ ne ima ya ru emwi ne ọ ma gba hia, a ghi do na yabọ, a ghi do bu ẹre rre, a do khama wẹ, Baba, ke odẹ ke odẹ ma ya sẹ otọ ẹre ruẹ, u ghi lahọ ne u ya bọ mwa. Rhunmwuda wẹ etẹn, Arriọba ẹre eke ne a miẹn wẹ, wẹ ma ye vbe ẹvbo okiekie etẹn. Ọ mose egbe vbene ebe ne ọ wan ya gie ẹre etẹn, emwi rhọkpa i rre agbọn na ne a ya gie evba. Ebe ne ọ wan vbe tama ima wẹ, oya rhọkpa i rre evba, ọmwa mwẹ vbe gbe ọmwa vba, wẹ ovẹn vbe gbe ọmwa. Vbe a re vbe a da, ẹ i rrọọ vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ. Ọ na khẹke nian wẹẹ, kemwikemwi ne uwẹ rhirhi gha ru etẹn, u ghi hia, a miẹn wẹẹ Jesu gha rre vbene ọ khare wẹẹ iran rre do viọ ima, wẹ vbe gha ne ọ lele vbe a rrie Arriọba Osa. Ẹmwẹ Jesu ma rre etẹn, ọ tama ima nẹ wẹẹ iran ya dọlọ ehe yi khẹ ima. Wẹ iran gha ghi dọlọ yi fo nẹ, iran do rhie uwẹ, iran vbe do rhie imẹ. Ọnii deghẹ ma vbe uwẹ mu egbe otẹn, rhunmwuda vbo Jesu, emwa ni ma mu egbe, iran vbe mẹtin rhie iran, iran vbe mẹtin vbe lele ẹmwẹ ẹdẹrriọ. Ọ kere nian, ima mu egbe ye otọ. Katekate, ma ma rẹn ẹghẹ ne ọ ya rre etẹn. Owiẹ nọ ma ma rẹn, avan nọ ma ma rẹn, asọn nọ ma ma rẹn. Ọ na khẹke wẹẹ ima mu egbe ye otọ khọe. Wẹ mu egbe ra etẹn. Osa ne ẹ gia miẹn wẹẹ irẹn rre, ọ ma rhie uwẹ vbe eni Jesu Kristi. Ọ na khẹke nian, wẹ do ghe uyinmwẹ uwẹ ghe, wẹ ga Osa vbe ọghe ẹmwata ra, a ibeleku wẹ ya ga Osa, wẹ ye wẹ ọzẹ guagua rhọkpa ra, wẹ ye wẹ ne a ba bẹghe mwẹ ra, ghi mẹ nọ ra. Wẹ a wẹ na etẹn ruẹn wẹẹ wẹ ma he mu egbe, rhunmwuda vbo, emwa ni kpe ekhọe iran huan, ẹ i rẹn deba do viọ. Etẹn, wẹ i lahọ nian ne ọ tie avbe ọse, etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo, si iran kugbe ugbe nian tama iran wẹẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne ima koko do ru ẹmwẹ ebe ne ọ huanrẹn kugbe. Eke ne uwa rhirhi gha ye otọ ọmwa ne ọ fua nọ, otọ ọmwa ne khui nọ etẹn. Iruẹmwi na ọghe otagbọn ya fẹ ẹre nọ. Ọ si ẹre nian wẹẹ, emọ nọ u si iran kugbe, ọdọ u tie amwẹ. Emwa ne a gba rre idunmwu, a i khama iran wẹẹ, ne a do koko ru ebe ne ọ huanrẹn kugbe o. Inọta na vbe a rrọọ, a i vbe rhie okeke, ne a vbe rhie ebe, ne a vbe ya vbe gbẹnnẹ inọta vbe ye otọ. Rhunmwuda vbo, kọta kọta ne ọ i susu ye uwa aro, wẹ a vbe nọ tie Osanobua, a vbe rhie ewanniẹn yọ. Ẹghẹ okiekie ima ye na etẹn, ọ ma ke ne ekhue mu ọmwa ke ọmwa, emwi a rrọọ vbe orhiọn ọ ghi nọ. A deghẹ emwi ne ima ruẹ na, mẹ te vbe nọ kọta kọta, deghẹ vbe ekpa ne ima vbe ruẹ vbe na, vbe nọ, a vbe rhie ewanniẹn vbe ye uẹ, ye uwẹ ebe ne ọ huanrẹn. Rhunmwuda vbo, emwi ne ima ru vbe emwa na, ne ọ ke ebe ne ọ huanrẹn rre, ẹre nọ, ẹre ne ima gheghe wa ta. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, ima ya ru ne ọ gba ẹki ne ọ hẹn o, vbe eni Jesu Kristi, ima khian i na erhunmwu ne ẹtẹn. A deghẹ okhuo wẹ khin, u lahọ ne u gualọ emwi ne u ya gbalẹ eto, vbene ima na erhunmwu na, wa gia na erhunmwu. Vbe eni ọghe Jesu, ọ biẹ ọ biẹ itohan, ọ wẹ ẹse ne ẹgbokan, ọ wẹ ẹse ne ọnọvbiẹ na khin. Baba, ma bu uwẹ rre vbe ẹghẹ vbenian ne ima do ru ẹmwẹ ruẹ kugbe. Kemwikemwi ne ima ru vbe ẹghẹ na nian, gie ne ọ ke ahọ ruẹ ne Osanobua rre. Ọ biẹ ọ biẹ itohan, mẹ rẹn wẹẹ emwa ruẹ a vbe si egbe koko. Esu ne ọ ghi emwi ne ọ maa vbe hia ke odẹ ke odẹ ne ọ ya mu idobo yọ. Zẹ vbe ọguọmwadia ruẹ, I mu ẹtin esu ke esu gba banbanna. Ẹtin orhiọn babe nọ, ẹtin azẹ nọ, ẹtin oso nọ, I mu ruẹ gba banbanna vbe erha na mu gba vbe ẹrinmwi vbe eni Jesu Kristi. Kemwikemwi ne ima ru, esagiẹn Jesu de ya gue hia. Baba, emwa ni a vbe da họ, esagiẹn Jesu vbe ya gue hia. Ọ biẹ ọ biẹ itohan, ma kpọnmwẹ, ma rho ruẹ, orhiọn ne ọ huanrẹn, u do miẹn agbadia. Ne a miẹn wẹẹ vbe ẹghẹ okiekie ne uwẹ ne Osanobua kpa a rro. Ne a hia ma nọ rẹn, mẹ vbe yayi vbe uwẹ ne ima nẹ, vbe eni Jesu Kristi ẹ i ya nọ. Isẹ. Osa gu uwa hia rrọọ vbe ota na, keke wa rhirhi a ye etẹn, wa hia wa bu khian. I vbe le emwa vbe do da tua vbe igiọdu, wa vbe rhie ye rhie mẹ vbe iruẹmwi ne a ru na, deba ọta ne edọmwadẹ ọghọe vbe nọ. A deghẹ ewanniẹn na vbe rhie yọ, a deghẹ ọ ma sẹ vbe ọkẹn, u ye vbe egbe ye vbe nọ, ne a ye vbe a rhie etẹ. Rhunmwuda vbo, emwi ne ọ ye ima hia ya la Arriọba Osa, ẹ i ma ru ẹmwẹ emwa na na. Emwa na na ọrọre asikoko ọghe emwa ni mu egbe wẹẹ a miẹn Jesu aro vbe ọ rre rhunmwuda vbo, Jesu dee etẹn vbe ne ọ ghẹ ẹmwata, ẹ i dee ne agbọn hia. Ebe ne ọ wanrẹn na vbe gie ima vbe rẹn wẹẹ odẹ ne ọ rhie ivbi ọfumwegbe etẹn vbe ne ọ ghẹ ẹmwata wẹ te ọ ye huẹn, ẹ i re odẹ ne ọ wa vbe ẹgbodo. Ọ na vbe khama ima wẹẹ emwa ni miẹn ọẹn ne kherhe vbe nọ, ne imẹ te miẹn odẹ nii. Ọ wẹ sokpan odẹ ne ọ wa rhie ẹrinmwi erhẹn ne ọ rrọọ, ọ wẹ te ọ wa vbe ẹgbodo. Vbene orhiọn ikhọnmwa a ya lọ nii, ọ khuẹn wẹ te uwẹ gbe obodo, ọ khuẹn te uwẹ rhulẹ o, uwẹ takhirri o, emwa mẹ te wa vẹlọ nii. Ebe ne ọ wa vbe ta vbe ima sẹrriọ wẹ emwa ni miẹn ọnii odẹ, ọ wẹ iran keghi wa bun. Ẹmwata nọ etẹn, emwa ni miẹn ọnii odẹ keghi wa bun. Wẹ a gele ghe emwi ne ọ i sunu vbe ughan gele na etẹn, emwa ni wẹ iran gele ye Jesu yi, wẹ ghi miẹn akpẹ a ye Jesu yi vbọ vbe egbe iran. Ọ ma ke ne ọ ye vberriọ etẹn, ọ ke na ma gha rrọọ, a deghẹ ovbi Osa uwẹ khin. Vbe ẹmwẹ ne uwẹ guan, vbe egbe ne uwẹ mu, vbe ehe ne uwẹ yo, kemwikemwi ne uwẹ ru etẹn, a ma gha rrọọ wẹ ovbi Osa uwẹ khin. A deghẹ a ma rrọọ, okhuo ne ọ rhie, ọdọ ne ọ rhie uwẹ ye owa, ọ ma bẹghe akpama iyayi vbe egbe uwẹ. Ra okhuo ne uwẹ rhie ye owa ma miẹn akpa iyayi vbe egbe uwẹ. Ra emọ ne uwẹ mwẹ, iran ma he miẹn akpa iyayi vbe egbe uwẹ. Avbe ọse ni ya aro ghe ruẹ, iran ma miẹn akpa iyayi vbe egbe uwẹ, ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ etẹn. Ọ ke, ima hia ke odẹ ke odẹ, kemwikemwi ne ọ si dobọ ye uwa egbe, Osa ne ọ mu ẹn khọrọ ne ima vbe nọ Jesu Kristi o. Rhunmwuda vbo, zẹvbe iwan ni sobọ wẹ arriọba Osa mose egbe etẹn, emwi ne a ya gie ẹre ẹrọ, oyanghan na lele khian na okpokpo, ẹki ẹmwẹ na ẹki ohanmwẹ, a i khian miẹn ni vbe evba dẹrẹdẹrẹ etẹn. Ọ na khẹke wẹ, wẹ ghi ziengbe kemwikemwi ne uwẹ la khian etẹn, u ghi ziengbe. Rhunmwuda vbo, ebe ne ọ rẹn wẹ ne ọ gie irẹn sẹ ufomwẹ, ọ mẹ te vbe la evba vbe ẹdẹrẹdẹrriọ. Emwa ni bun kie ẹwu arriọba iran mu kua nẹ, eso zẹ khian vbe odẹ na egbe wọ ẹre iran werriẹ egbe. Osa ne ẹ gie ima ye vberriọ vbe nọ Jesu Kristi. Ọ na ke wẹ ima koko do gha kugbe na ru ẹmwẹ Osa, ẹmwẹ obugbe etẹn. Osa rhie ẹtin ne ima. Rhunmwuda vbe ẹghẹ ne a i ye na etẹn, emwi ighughan ọre sunu. Ena ma miẹn ẹdẹ hia, e ya sunu, ena ebe ne ọ wa rẹn khare. Ọ wẹ ena hia gha sunu, ma ghi rẹn wẹ ẹghẹ sotọ etẹn. Ọ si ẹe wẹ ne ima hia ke odẹ ke odẹ, kemwi ne ọ i susu ye ima aro hia, ya mu ehia bọ Osa rre. A i miẹn emwi ne ọ gbe obọ Osa, a i miẹn emwi ne irẹn ne Osa ne obọ ẹmwẹ ẹtin ru. Irẹn ọ miẹn agbọn, irẹn ọ miẹn emwi etẹn, ke ima bu ẹre rre vbe ne ọ ghẹ ẹmwata. Rhunmwuda vbe ọ wẹ ne ọ gha gie Jesu ọ ghi ga vbe ọghe orhiọn kevbe ẹmwata. Ma ye ẹkuata ya ga ẹre etẹn, ma gha ye ẹkuata ya ga ẹre, iran vbe san ma ẹse. Ọtẹn ima ẹre Pita keghi nọ Jesu ọta, ọ wẹẹ, Baba, ma sẹ ọdọ, ma sẹ amwẹ ra, ma sẹ emọ ra, ugbo ma sẹ ya, ma lele uwẹ, de emwi ne ọ re ọ ghi ma vbọ? Jesu keghi wanniẹn wẹẹ, ọmwaikọmwa ne ọ ghi sẹ emwi hia fẹ ya lele irẹn. Ọ wẹẹ, kemwikemwi ne a yan agbọn na, iran vbe ya wẹ, deba ẹrinmwi ọfumwegbe vbe a ghe ọmwa nii. Ọ si ẹe wẹ etẹn, emwi ne a ya gie ẹrinmwi ọfumwegbe ẹre ọ hiehie. A rhe miẹn wẹ okẹ ho wẹ dẹ ne uwẹ hin ne ọ ghi mose egbe ra, owa wẹ bọ ne ọ ghi mose egbe ne a ya gie ẹre ẹrọ etẹn. Ebe ne ọ wa kha wẹ igoru, a ya ru otọ kẹkan vbọ. Osa ne ẹ gia miẹn ọghe mama mẹ te la vba vbe nọ Jesu Kristi. Isẹ. Emwi ne ima ruẹ khian ma ye vbe suẹn aro ẹvbo na, iwinna ọrufọ ọghe Jesu ne ukpogiẹ nẹ, ẹ i ma guan kan vbe na. Jesu ọ wẹ ehia ne ima nẹ etẹn, emwi ọkpa i rrọọ ne ima ye wẹ ne ọ do ru, ne ọ ma he ru. Esagiẹn irẹn tobọ irẹn, a da ẹre rhunmwuda imẹ rhunmwuda uwẹ. Ọ na ye esagiẹn ye otọ ne imẹ rhunmwuda uwẹ. Uwu ne ima te wu, irẹn na mu ẹn wu. Eve ne ima gha te viẹ, rẹn ne Jesu, rẹn viọ ẹre nẹ. Obalọ oyanghan ọre ima, rẹn keghi mu uwegbe. Ebe ne ọ gha ye vbe rhie test ẹrriọ wẹẹ, ọ wẹẹ ne uwẹ ẹfọ ghi rẹn, rẹn keghi do mu ẹre otọ, ne a miẹn wẹẹ mẹ vbe uwẹ vbe do gha re ne ọ fe vbe uwu iyayi. De emwi ne ima ye gualọ ne Osa ma ru ne ima? Osa ne gie ima gbe Jesu ye ẹse vbe ne Jesu Kristi. Rhunmwuda vbo, esagiẹn irẹn tobọ irẹn, ọ do kpe ima huan. Ọ na rhie ma ke odẹ ke odẹ, ima i ya mwẹ abaku, ọ ke ne ima nọ ne esagiẹn Jesu do kpe ima huan. Rhunmwuda vbo, orukhọ ne a ma nẹ ayabọ yi, ẹdẹnẹdẹrriọ ọre hia viọ egbe ladian. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, wanniẹn emwi ne ima etẹn, ne ima ya lele irẹn sẹ ufomwẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Eke ma ke suẹn rhie mwẹ a guan kan vbe ota na ọrọre ebe Pita ne ukpogieva etẹn. Lahọ, u ghi mu ebe Ẹdo ladian ra ọghe ebo ẹre u mwẹ, ebe Pita ne ukpogieva, uhunmwu 1. Wa vbe a mwẹ ọghe ebo, ọ ma vbe de emwi rhie vbene imẹ avbe a tie vbe ọghe Ẹdo, wẹ a vbe bẹghe vbe ọghe ebo vba. Osa vbe rhie ẹtin nuan, ne a vbe ya vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn sẹ ufomwẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, ebe Pita ne ukpogieva etẹn, uhunmwu 1, ya tie uviẹn 2 vba, ya sẹ uviẹn 3. Ọ wẹẹ, ọna ọre ọ si ne I gha na gha ye uwa rre vbe ẹmwẹ na hia, a gha rhe miẹn ighẹ wa ka rẹn ọnrẹn nẹ, kevbe wẹẹ wa ziẹn ye uwu ẹmwata nẹ, wa rẹn obọ miẹn. Ọ wẹẹ mẹ yayi wẹẹ, emwi ne ọ ke mẹ nọ ne I gha gu avbe emwi na kpao vbe uwu ayerre uwa. Ọmwa vbe miẹn wẹẹ I ye mwẹ rre agbọn. Ọtẹn ima Pita ọre gu ima guan na wẹẹ, ọ wẹẹ emwi ne ọ ke nọ wẹẹ ne irẹn do ye ima rre, vbene ima vbe ye egbe ima rre na. Emwi ne ima gu ru ọna emwi, emwa ni bun, wa rẹn ni bun nẹ vbọ. Sokpan ima i ye egbe ima rre, ne a miẹn wẹẹ ma kakabọ do a kọ ye orhiọn. A ye egbe ima rre vberriọ, a rherhe mianmian. Pita khare vbe emwa wẹẹ, ọ wẹ ọ si iran do ye ivbi iyayi rre, ne a miẹn wẹẹ ne iran ghẹ mianmian. Etẹn, emwa ni bun rherhe mianmian, Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, ne ima ya yerre. Ọre ebe ne ọ wa na kha wẹẹ, ẹmwẹ na ọ ke ne ọ rre uwu orhiọn ima kẹghẹkẹghẹ, ọ wẹẹ ne ọ ghẹ kpa hin uwu orhiọn ima rre. Ọ gha rre uwu orhiọn uwa ighẹ ẹmwẹ Osanobua na te, wẹ na gele do rẹn ẹmwẹ ọnrẹn sa yọ, ọ gha rre uwu uwẹ, wẹ a yerre ghe ghe hia, a rhe miẹn wẹẹ esu ne ọ ghi emwi ne ọ maa, ọ mu ẹho ye uwẹ ho wẹẹ ne uwẹ de vbe odẹ iyayi, uwẹ ẹo, rhunmwuda emwi Jesu ne uwẹ rẹn vbe uwu ekhọe uwẹ. Ọ si ẹe ne ima na mwa si uko vbe yan na te, ne ima do a ye egbe ima rre vbe ẹmwẹ Osanobua. Wẹẹ Jesu vbe ne ẹmwata ọ wẹ ufo nẹ ne ima. Emwi ghi rrọọ ne ọ ma ne ọ kere ne ọ ru, ọ ma kere ne ima ya ru ima rẹn. Mu ọkpa rre ẹ i rrọọ, mu egui rre I wẹ ọ fo nẹ. Etẹn, mu amẹ rre, mu ezeke rre, ehia ọ fo nẹ etẹn, izẹ ẹse ọ fo. Ọ wẹ ne imẹ nẹ, ọ wẹ ne uwẹ nẹ etẹn. Ọ i ke wẹ ne ima do yayi, ọ i ke ne ima do rẹn sa yọ, ọ i ke ne ima lẹ hin orukhọ rre. Rhunmwuda vbo, ọnii ọkpa ẹkan ọre emwi ne ọ si ima ghi eke ne a ya miẹn wẹẹ, uwu ne Jesu do wu ne ima, ghe ọ ma ghi mwa sẹ vbe egbe ima. Uwu orukhọ ọnii ọkpa ọre a si ẹe ne ọ na mẹ te iran ye rriọ etẹn. Sokpan a gha miẹn wẹẹ ma lẹ hin orukhọ rre etẹn, Osa vbe ye aẹvbo ima vbe ya si ima kẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, iwinna ufo ọghe Jesu ne ukpogiẹ nẹ, ẹ i ma ye vbe ẹre na, ọ wẹ ne uwẹ nẹ etẹn, ọ wẹ ne imẹ nẹ. Mu ovbi egui rre ẹ i rrọọ, mu ọkpa rre ẹ i rrọọ etẹn. Emwi ne ọ ghi khẹke nian wẹ ma do gae vbe ne ọ ghe ẹmwata. Gie ima vbe a rhie ebe Deuteronomy, Wẹ eva ẹre ọvbọgban. Ebe Deuteronomy wẹ eva ẹre ọvbọgban viẹ iwinna. Iwinna ọvbufo ghẹ Jesu ne ukpogiẹ ne ẹ ma ye vbe na. Ebe Deuteronomy wẹ eva ẹre ọvbọgban, wẹ iwinna vbe evba. Ọ wẹ sokpan, wa ghẹ fi eghe uhunmwu ye avbe odẹ ke odẹ ra ne uwa ya gha gho, ra ne uwa ya gha ga ẹbọ ọvbehe. A ghi miẹn wẹ ọtẹn ima ghẹ erha ima odede ghẹ Moses, rẹn khian kpasi ivbi Izrẹl rae. Vbe Osanobua ghi khama nẹ wẹ oko, wẹ a mẹtin la otọ ni zẹ vbene I khare, rhunmwuda vbo u ke sẹ otọ vbe odẹ. Nian, wẹ ya na erhunmwu ne ọmọ na ghẹ Joshua, yọ yọ uhunmwu, rhunmwuda vbo Joshua ọ khian suẹn winna iwinna ne wẹ te winna khian. Erha ima Moses na tie ivbi Izrẹl kugbe, ọ na gha mu ibude na ma iran wẹ oko, ẹ na miẹn wẹ I khian kpasi uwa rae na nian. Ẹmwẹ Osanobua ne I tama uwa, wa ghẹ fi eghe uhunmwu ye odẹ ọvbehe, wa ghẹ gho vbe obọ erha ọmwa ra obọ iye ọmwa ẹtẹn, wa ru ẹre zẹ vbene I ya tama uwa. Etẹn wẹ ye rhie etẹn mwẹ Osanobua ra wẹ fian ẹre vbọ, ne emwa miẹn na ghọghọ, ne emwa miẹn na gbe we, vbene ọ ya ye emwa erha uwẹ ya ta ra, ọ ma ke ne ọ ye vberriọ ẹtẹn, ta vbene ebe ne uwa ya tae. Wẹ gha gele ghẹghẹ ne Jesu na kpe orhu etẹn, wẹ miẹn wẹ emwa guan vbọ, agbọn hia ghi gbe ẹdọ. Rhunmwuda vbo, ohu i gha mu iran wẹ a, ọ vbe rre, ọ vbe do vbe rinmwian ima ẹtẹ, ọ vbe do khama ima orukhọ ne ima ru, iran ma gualọ hiehie. Sokpan ẹmwẹ ne Jesu do kpe, ọ mẹtin rhie iran la arriọba Osa etẹn. Zẹ vbene a vbe ho na nian, emwa na etẹn, ẹmwata ẹ a ta vbọ. Ma rẹn mọ ha wẹ, ọ khian ye owa iko, vbene avbe ọkaolotu iko mu ohan ẹdẹnẹrẹ na. E pastor ruẹ ra e bishop ruẹ, ehẹn gia te na ma ruẹ, ọ wẹ rẹn gha tama ruẹ wẹ ghi rrie owa iko, ọ ma rrie owa iko, igho ọkpan ẹ ghi vbe kpọlọ, irẹn gualọ vberriọ. Sokpan ọ ma gie wẹ Jesu, emwa ne ọ wu na, ọ ma sẹ ẹkpo na khuan yi. Jesu do wu ne emwa na agbọn, esagiẹn ọ do ya wu ne emwa. Ohẹn ma wu ne ọmwa, ọmimẹ rhọkpa ma wu ne ọmwa ẹtẹn, Jesu ọ do wu ne imẹ, ọ do wu ne uwẹ. Osa ne ghẹ gie esagiẹn ọnrẹn ne ọ di ihoha vbe egbe ima o, vbe eni Jesu Kristi. Ọtẹn ima ghe Mosis keghi gha khama iran wẹ oko, ẹmwẹ na ni gu uwa guan na, wa ru ẹre zẹ vbene ọ khẹke ne ọ gha ye. Wa ghẹ la ghe obọ erha ọmwa, wa ghẹ vbe la ghe obọ iye ọmwa vbọ, vbene I tae na wa ghi wẹ, erriọ ẹ wẹ a na miẹn adogban nọ, wa sẹ otọ ne uwa rrie na nẹ. Ẹdẹnẹrẹ na, ọ zẹ guagua ma ghi ru vbe owa iko. Emwi ne a ru vbe iko, a ghi ru vbe ore, ne a ru vbe ore, a ghi ru vbe owa iko, ọ ma ke ne ọ ye vberriọ, Jesu die etẹn. Jesu dee, ọ gha bu ohin mẹ, ọ gha bu ohin uwẹ. Ọ kere nian etẹn, ne ima suẹn katekate avbe ohẹn, gie ima kpe orhu ẹmwata ma emwa etẹn, gie ima ta ẹmwata ma emwa, ẹ ghi gie ima ghi mu emwa rẹrẹ. Rhunmwuda wẹ Jesu a bu ohin ima, kemwikemwi ne ima ru, Osa vbe ya bu ohin ima. Etẹn, ọ kere ne ima rẹn wẹ agbọn ne ima ye na, ọna ọre owa ghi ima hiehie, ima la gberra. Emwa na rẹn owa ima hiehie, ọrriọvbe ẹre ima khin vbe agbọn na. Ma gha rẹn ọna etẹn, ma i do suẹn aro ne ọ gba ẹre ne ọ rẹn hẹn. Mosis keghi tama ivbi Izrẹl, wa ghẹ fi obọ agbobọ ra wa la ghe obọ iye ọmwa, wa ru emwi ne I wa ta na. Wa ghẹ fi uhunmwu yọ hiehie. Rhunmwuda vbo, Jesu, emwa ni gualọ ni viọ rrie ẹrinmwi ọfunmwegbe, ọre emwa ni họn ẹmwẹ ne Osa. Emwa ni mu egbe wẹ, kemwikemwi ne irẹn rhie a la khian, irẹn gha zin egbe. Rhunmwuda vbo, Osa ọre wẹ ne ọ di irẹn vbene irẹn. Ọ na khama erha ima ghe Ebraham, erha ima odede, ọ wẹ, ovbi mwẹ, u ghi lele ukpo owẹ mwẹ, Gia owẹ di ne odẹ mwẹ ovbi mwẹ. Erriọ ọ kere ne ima ye vbe ẹdẹ nene ẹtẹn. Ọ kere ne ima hia ke odẹ ke odẹ ne ima wẹ ne ọ gba nọ rẹn, ne a miẹn wẹ Jesu wa ghi rre, ọ do rhie ima rrie ẹyẹn ọfumwegbe. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, ne ima ye ẹmwẹ ọnrẹn ya ru emwi o, vbe eni Jesu Kristi. Kemwikemwi ne ọ si abaku yọ ne a ra miẹn wẹ ma ga Osa miẹn okan, Osa ne ọ mu ẹhin ima ẹdagbọn rre te, ne ima ghẹ khian ne ọ ga Osa miẹn okan. Ẹdẹ ne deghẹ Jesu vbe ta wẹ irẹn gha tama emwa ni bun, iran khama iran, iran rhe kha wẹ, Jesu, ma ye ne uwẹ ya kpe orhu, ma ye ne uwẹ ya sinmwi ọmwa ne egbe ma rran, ma ye ne uwẹ vbe ya hu ọmwa ne ọ wu kpa egbe vbe otọ, ma ye ne uwẹ vbe ya rhan ọmwa aro. Ọ wẹ iran vbe tama emwa ni bun vbe ẹdẹrriọ wẹ, kpa hin emwa rre, I ma rẹn ruan, wa na vbe ọmwa orukhọ. Osa ne ghẹ gie ọna ẹre ọ ru uwẹ vbe eni Jesu Kristi te. Jesu ye ikpan ro ya zẹ ne ọmwa te. Ọ wẹ kemwikemwi ne imẹ rhirhi ru, kemwikemwi ne uwẹ rhirhi ru te, ọ wẹ irẹn khẹ ya bu ohin ima. Vbene ima i na rẹn nian ghe erriọ ye, ọ i ke nian ma do suẹn wẹ ne ọ gba kere ọnrẹn. Ọ ma ke ne ima fi ibeleku ye ẹmwẹ Osa na. Ọ ke ne ima ru ẹzẹ vbene Jesu khare, ne ima miẹn eke na do miẹn adogban nọ. Deba wẹ, ne ima miẹn eke na mẹ te vbe lele irẹn, rhunmwuda wẹ ọ ma ẹghẹ ne ọ ya rre, owiẹ ne ọ ma rẹn te, avan ne ọ ma rẹn, asọn ne ọ ma rẹn, ọ na ke nian wẹ ma ghi mu egbe ye otọ khọe, ma i do suẹn wẹ ne ọ gba kere ọnrẹn te, ma i do lẹ hin orukhọ rre, ne a miẹn wẹ rẹn gha rre, ma ghi lele a rrie ẹrinmwi ọfumwegbe. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima te, rhunmwuda vbe ẹghẹ ghi rrọọ te, wẹ na ghe emwi ne ọ sunu vbe ugha vbe ẹdẹ nena te, ẹghẹ ghi rrọọ. Amakama ne Jesu khare, ehia gba nẹ te. Ma ye owa iko, eke ne Jesu wẹ owa erhunmwu ẹre te a nọ, ma ya khian owa ulema khọkhẹ, emwi ne ọ khẹ ma ẹre ma ghi ru vbọ. Osa ne ọ lahọ, ne ọ viọ ima werriegbe rre, ke odẹ ke odẹ ne edanmwẹ dọghọ i na dee, Osa ne ọ viọ emwa rẹn werriegbe bu irẹn rre vbe eni Jesu Kristi te. Jesu dee o, ẹmwẹ ọ ma rre te. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, vbe uwu iyayi na, ne ima ya ga ẹse ufomwẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, etẹn iyerre emwi ne ima ruẹ khian wẹ, iwinna ọvbufo ọghe Jesu, ẹ i ma ru, ẹ i ma ru emwa na. Ọ wẹ ne ima nẹ te, erhọkpa i rrọọ ne ima i tie ne ọ do ru ne ọ ma he ru. Emwi ne ọ ghi khẹke ima nian, ma ghi do suẹn wẹ ne ọ gba nọ rẹn. Jesu, rẹn ghi ima, rẹn ọ ya agbọn rẹn ye ẹre nẹ te, rẹn ghi ima. Emwi ne ọ gu do wu ye okhi ima rẹn wẹ ne ima ghẹ ye ẹrinmwi erhẹn. Osa ne ẹ gie uwa rhọkpa ye ẹrinmwi erhẹn vbe eni Jesu Kristi o. Isẹ, gie ima vbe tie ebe Deuteronomy ruẹn iwe 3. Iwinna ọvbufo ọghe Jesu ne ukpogiẹ nẹ ma ye vbe ẹre na. Ebe Deuteronomy ruẹn iwe 3. Gie ima ghe emwi ne ebe kha vbe evba te. Ma sẹ uviẹn ọkpa tie ẹre ya sẹ uviẹn ne evba, ebe Deuteronomy ruẹn iwe 3. Mu ẹwẹ ladian vbe aro te. Ọ wẹ, akhasẹ ọkpa ra ọmwa ne ọ rhan otọ imina ọkpa sẹtin do khama ruẹ ighẹ rẹn gha rhie ama ra ọyunnuan ọkpa ma ruẹ, ne ọ ya rhie ma rẹn wẹ rẹn gha sẹtin ru iwinna ọyunnuan. Wa i yerre o, emwi ne ọ kha vbe emwa na wẹ akhasẹ ra ọmwa ne ọ rhan otọ imina, ọ na bu uwẹ a dee, ọ na do tama ruẹ wẹ rẹn gha rhie rhan otọ imina ma ruẹ, ra rẹn gha wa ama rhọkpa rhọkpa ma ruẹ. Ne ọ ya rhie ma ruẹn wẹ ne u ya gha ga, ne u ya vbe gha gho ẹbọ ọvbehe ne uwa ma he gho odẹ. Ọ wẹ, ọ gha khọn rẹn ne emwi ne ọ wẹ rẹn gha ru ne ọ gele do sunu. Ghẹ zẹdẹ zẹ yọ ẹre hiehie. Nọyaẹnmwa Osanobua ọre ọ ya danmwẹ ruẹn ghe, ne ọ miẹn ehe na ghe deghẹ wẹ ye ekhọe ruẹ hia kevbe orhiọn ruẹ hia uwẹ vbe Nọyaẹnmwa. Lele Nọyaẹnmwa ne u vbe gha mu ohan ẹn, gha họn ẹmwẹ na ẹn, ne u vbe gha lele iyi ẹre, gha ghẹ ẹre, ne u vbe gha rre ne a gba ku ẹre. Emwi ne ọ khare ẹmwẹ na wẹ, ọmimian ke ọmimian na bu uwẹ a dee, ra ọ kha sẹ ọghe irẹn khin, ọ na bu uwẹ a dee. Ọ na ta wẹ, irẹn a rhie wẹ a rrie ehe ra ne irẹn te miẹn emwi ma wẹ ra, u miẹn ma wẹ, a rhe miẹn wẹ ọ ta, ọ na gele do sunu. A levba sẹ evba, ọ khama ruẹ wẹ ne u do ya gho ẹbọ ọvbehe, ọnii rhie ma wẹ, wẹ ya gie evbavba ọvbehe. Ne uwa ma gadẹ, ọ wẹ ghẹ zẹ ye ọre hiehie. Ọ wẹ lele Nọyaẹnmwa, gie aro ẹdin ne odẹ Nọyaẹnmwa, a họn ẹmwẹ na ẹn, ne u gha re ne Nọyaẹnmwa gba ku ẹre. Ẹdẹ nena emwi uwa sunu etẹn. A kha sẹ, a khama ruẹ wẹ iran na erhunmwu nuẹn, ọ mu ewa ye otọ, ọ wẹ ne u do tota ye ewa na. Ọ wẹ uwa ro ota ye ewa na, a i na erhunmwu nuẹn. De wẹ ma ota ye ewa ni, a i na erhunmwu nuẹn vbe evba. Ẹ i ota yọ. Wẹ nọ rẹn wẹ de emwi ne ọ rre ewa ne uwẹ ne I ota ye iyẹn. Sokpan emwa ni bun rhunmwuda vbo, a i mẹ te mudia khẹ Osa. Ọ yi ma ya de fi egban, de fi ekhiakhiọ. Ọ yi ma ya de fi ọba vbe ọbo ni kie ẹwu ọbo ye otọ ni wo hẹhẹ khin. Etẹn, a ma rẹn sẹ, ọ yi ma ya ru ena hia. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima. Ke ọmwa nọ, ohẹn nọ, akhasẹ nọ, apostle nọ, ne ọ rhie ruẹ hin odi yayi rre, Osa ne ọ mu khian rua nuẹn vbe enu Jesu Kristi etẹn. A rhe miẹn wẹ ọ wa miẹn umiẹn, umiẹn ni ọ do ta gberra. Rẹn do a wa ma ọyunnuan ne ẹ rre ebe ne ọ huanrẹn lẹ ne emwa vberriọ etẹn. Ọ do a tama ruẹ wẹ, u ghi do mu candle rre ne a ya na erhunmwu nuẹn. Ra ọ do khama ruẹ wẹ, u ghi do sa amẹ rre, sokpan na erhunmwu ya mẹ ni. Ra ọ khama ruẹ wẹ, ya zẹ ekẹn rre ne a na erhunmwu yọ. Ra ọ khama ruẹ wẹ, ọ na emwi ukpọn na, a ya na erhunmwu ne ọmwa, a i do ye ukpọn na kan ruẹ egbe. Etẹn, lẹ ne avbe ọba edunna ni tie egbe iran hẹn vberriọ. Rhunmwuda vbo, vbene irẹn na rhie obọ ye uwẹ uhunmwu, amadan ọ rhie ye uwẹ egbe nẹ. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima, ima ya ru ne ọ gbae ke ne ọ hẹn etẹn. Emwi ughughan ghi sunu ẹdẹ na etẹn. Emwa ni zẹ ọba edunna hia, iran viọ emwi ne a ya ru ọba edunna hia kua, a mu ẹwu ohẹn yọ. Sokpan, Osa ne ọ rhie ẹtin ne emwa ne ọ ghọe, ne a miẹn wẹ ne ima ya mudia khẹ ọre. A i mwẹ nọ ra, a ma miẹn biẹ nọ ra, ekpa igho nọ ra, ọdọ nọ ra, amwẹ nọ ra, iwinna nọ ra, mu egbe khẹ Jesu etẹn, ziengbe, ziengbe. Rẹn tae wẹ kọmwakọmwa ne ọ sẹ owa ẹre, sẹ odẹ ẹre, sẹ ugbo ẹre, sẹ ẹki ẹre, gie irẹn ne Jesu vbe ne ọ ghe ẹmwata. Ọ wẹ emwi ne agbọn na iran vbe ya sẹ okẹtẹ. Wẹ a gele ghe ebe ne ọ huanrẹn, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ ghe Osa, ọ na miẹn okan. Ẹrọ. Ebraham ne erha ima odede, ọ ghe Osa, Osa na fiangbe ẹre. Aisak, ọ ghe Osa, Osa na fiangbe ẹre. Jekọb, ọ vbe ghe Osa, Osa na vbe fiangbe ẹre. Avbe Devid, iran hia ghe Osa te Josẹf, Osa fiangbe hia. Gie ima ziengbe khẹ Osa te, ẹghẹ Osa ọre ọ ma sẹ. Ẹ gie ima ke odaro na rẹn. Rhunmwuda vbo, iwinna ọre ufo ne ọ do vbe egbe ima, ne ẹghẹ hia gha re na ru ẹghẹghẹ vbe enu Jesu Kristi. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima ne ima ya ziengbe o, kevbikevbi ne uwẹ i la khian, obalọ nọ ra, orria nọ ra, ziengbe, ẹmwẹ ọ ma mẹ te wẹ. Osa vbe wẹ ne ọ da orhiọn nuẹn vbe enu Jesu Kristi. Isẹ. Gie ima rrie, ima vbe levba nian ya sẹ ebe Hosia. Ebe Hosia. Iwinna ufo ọghe Jesu ne ukpogiẹ enẹ, ẹ i ma guan kan vbe ẹdẹ na tẹ. Jesu ọ wẹ ne imẹ nẹ, ọ wẹ ne uwẹ nẹ. Uwẹ i vbe mwẹ ẹtin ne uwẹ a vbe ya datu evbavba, mẹ i mwẹ ẹtin ne mẹ a vbe ya datu evbavba. ẹ gie emwa ghi mu uẹ ẹtẹn. Emwi ne ọ ke ne uwẹ ru, ọre wẹ u ghi lẹ hin okhọ rre, ọnii ọkpa kan emwi ne ọ ke ne uwẹ ru. Lẹ hin okhọ rre rhunmwuda vbo, okiekie okhọ ẹ ma. Okhọ ọkpa kan a si ẹe wẹ Jesu ma hẹn erhunmwu emwa. Rhunmwuda vbo, ọ wẹ erhunmwu ọmwa orukhọ, ihẹn nọ ni rẹn, gie ima lẹ hin okhọ ke okhọ rre. Ebe Hosia, ebe Hosia uhunmwu 4, uvbiẹ 1 ẹtẹn, deghẹ u vbe mwẹ ebe ọwẹvba u mu ladian. Ọ wẹ, ọ gha vbe emwa mwẹ fo nẹ rhunmwuda iran ma tie mwẹ ọghe iran. Wa na vbe ohẹn ma tie mwẹ ọghe uwa, wa keghi hẹ uhi mwẹ ye otọ. Rhunmwuda ọnii, mẹ vbe hẹ uwa, mẹ i ghi vbe ra tie ivbi uwa ọvbokhan ọvbehe. Etẹn, emwa ni bun ma hu uhi Osa ye otọ. Imọsa ghi gu emwa ni bun, ima ghi ru ne ọ khẹ ima. Osa wẹ ne ima rẹn fian, ma ghi ya rhan mwẹ ẹtẹn. Ọ ma ke ne ọ ye vberriọ. Uyinmwẹ ne uwẹ mwẹ ni, uwẹ a la uwu iko nii. Uyinmwẹ ne ọ ye vbe uyinmwẹ agẹli ne uwẹ mwẹ ni, ọnii ọ ke ne uwẹ vbe a mwẹ vbe a vbe sẹ owa. Ọ ke ne ọdafẹn bẹghe ruẹ wẹ vbene ẹmwata ọvbokhan mwẹ na, ọ vbe yayi nọ. Ọ ke ne ọvbokhan bẹghe ruẹ wẹ vbene ẹmwata ọvbokhan mwẹ na, ọ vbe yayi nọ. Ọ ke ne emọ ne ima biẹ vbe miẹn ima, lekpa uyinmwẹ ne ima vbe yin, ne iran vbe ta wẹ vbene ẹmwata erha vbe iye mwẹ na, ọ vbe yayi ẹre iran khin. Wẹ yerre wẹ emọ iran vbe ghe emwi ne ima ru. U mẹ te wa ta wẹ rhunmwuda uwẹ ọdafẹn ne ọ yan owa, emwi ne ọ kherhe wa ru ẹro ẹrriọ. Yerre wẹ Jesu ọ yan wẹ yan emwa hia fẹ. Kemwikemwi wẹ rhie ru ne a rhie uyi ne Osa ghẹ wẹ, ọ wẹ ọghe emwa mwẹ fo nẹ, rhunmwuda vbo, ọ wẹ ima hu uhi irẹn ye otọ, ma ghi mu ohan rẹn, ma ghi ga vbe ọghe ẹmwata, ebeleku, a i ya ga Osa, ọzẹguagua ma ghi ru, a i sa mu ogho ba amẹzẹ, ọ ma ke ne ọ ye vberriọ ẹtẹn. Ọ wẹ ne ọ gha ga Osa, ọ ghi ga vbe ọghe ẹmwata ẹtẹn, ọ ghi ga vbe ọghe orhiọn, ọ ghi ga vbe ọghe ẹmwata. Ẹ ọ gha ba wẹ, ẹo, gie ima ye ẹkuata ya ga Osa, ma vbe miẹn ehe ne ọ rrọọ vbe okiekie emwi ne Jesu Kristi. Rhunmwuda vbo, ọ ta ẹre emwa wẹ ọghe emwa mwẹ fo nẹ. Osa ne ẹ gie ọghe ima fo vbe ne Jesu Kristi o. Osa ne ọ gie ima gha re ne ọ ga Osa, ne ọ vbe rhie vbe okiekie. Osa ne ọ gie ima gha re ne ọ ga Osa, ne a vbe miẹn wẹ vbe okiekie. Jesu vbe do tama ima wẹ, ovbi mwẹ ọbokhian, do gha ko ne I gha khẹ ruẹ. Osa ne ọ gie ọna gha re ọghe uwẹ, deba ẹre ọghe imẹ, vbe ne Jesu Kristi. Wẹ gha rẹn ighẹ erriọ khian gha ye etẹn, wẹ i do kpe orhiọn mwẹ huan. Wẹ ye etian zẹ ra? Wẹ ye etian oso ra? Wẹ ye erha ra? Wẹ ye ru ọzẹguagua ra? U ye to oghe ra? U ye ghẹ ra? Emwi ne aro ruẹ ma sẹ, u ye ta ghe aro ruẹ sẹ ẹre ra? Eke ne uwẹ na winna ni, u ye fi ebeleku vbọ? Owa ebe ne uwẹ yo, u fi ebeleku vbọ ra? Ena hia ya rre ẹtẹn, wẹ a mẹ te lele Jesu vbe ọre. Ọ na ke nian wẹ, ma i do ghe orhiọn ima ghe. Wẹ i do ghe ebe ne ọ huanrẹn, wẹ do ghe ẹdagbọn uwẹ ghe. Deghẹ uwẹ ru emwi ne ebe ne ọ huanrẹn khare. A deghẹ uwẹ ru emwi ne ebe ne ọ huanrẹn khare, a deghẹ te uwẹ gbe uwẹ etẹn, wẹ a miẹn Jesu ọmwa vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ohẹn wẹ khin, wẹ wẹ rhọkpa rrọọ ne ọ gu uwẹ guan. U to ghe vbe ẹkete. Igho iko wẹ ne ohẹn ye vbe duẹ rrie. Ohẹn eso wa rrọọ ni bun iran wa he du igho rrie vbe owa iko. A mu igho ọkpan rre nẹ, a mu ye ọfisi, wa rre evba ohan ne ọ khọ wẹ vbe ọ viọ ye ẹkpo. Uwu ohẹn wẹ khin, a gu ẹe guan. Oyi ẹre nọ vberriọ. Ọ ke ne ima hia ru ẹwaẹn vbe okiekie na rhunmwuda vbe Jesu die etẹn. Ẹ i ye ikpan ọzẹ ne ọmwa. Kemwikemwi ne ima rhirhi gha ru ọbẹghe ẹre, wẹ gbe ọmwa mu lẹ ototọ ẹkete, eke ne a kpe orhu, Jesu bẹghe ẹre. Etẹn, u mu eso rrọọ ye uwu ikpokpan ne a ya tie ekhẹ rrie owa iko, Jesu bẹghe ẹre ọ vbe miẹn ọẹn. Vbene u ma na fi igho rhie vbene u ye rre agbọn na te, Jesu a rre mẹtin lele ẹre o. Rhie ekhue hia ore, ke odẹ ke odẹ ne u ya na ya wa ba ku, gie ima do miẹn okhi ima kue. Osa vbe ya biẹ ima, Vbene I ke ye vbe ta ẹse, a i miẹn orukhọ ne Jesu ya bọ ọmwa te. Korukhọ korukhọ ne uwẹ rhirhi ru, ne u ru lẹre, ne u ru tama emwa ta ladian, ke ne u ru da ọvbokhan, ke ne u ru da ọdafẹn, ne u ru da emọ, ne u ru da eke ne a ye owẹ ebe, ne u ru vbe eke ne a du ẹkiete, ta ladian ne Jesu ya bọ nian, rhunmwuda vbe esagiẹn Jesu, korukhọ korukhọ ne ọ ma kpe huan, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ehia viọ egbe ladian te. Wẹ ho ne uwẹ la Arriọba Osa. Wẹ ho ne uwẹ miẹn Jesu aro vbe ẹghẹ okiekie ra? Emwa ni bun ẹre a tie, sokpan ibo zẹghẹ a hannọ ọzẹtẹn. Emwa ni rhie Arriọba Osa ọ ye kherhe, wẹ vbe rre usua. Wẹ yerre emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ Noa. Vbe Osa ka do fuẹn agbọn na hia, arhuẹrẹn ọkpa kan ọ miẹn uhunmwu vbọ etẹn. Arhuẹrẹn ọ miẹn uhunmwu vbọ. Vbe Osa vbe fuẹn ẹvbo ni na tie Sodom vbe Gomora, vbe ọ vbe fuẹn ẹvbo ni wa etẹn, inu ọ miẹn uhunmwu vbọ, arhuẹrẹn eha kẹkan, ene a tie a nọ, ọvbokhan Lọt keghi ghi ye ke etẹn. Ẹghẹ okiekie ma ye na te, Jesu vbe ta sẹrriọ, ọ wẹ eva gha rre lovbiẹ kugbe vbe bed, ọ wẹ irẹn ghi rhie ọkpa, irẹn ghi sẹ ọkpa, de ọmwa ne a rhie vbọ, de ọmwa ne a sẹ vbọ. Ẹ gie ma mu ẹre te, wẹ a ye owa ikoko owa iko, ohẹn ne ọ rre evba, ẹkpo orhu ẹmwata ma ruẹ, ẹ khama ruẹ ne u lẹhin orukhọ rre, ẹ khama ruẹ vbene u ra la Arriọba fu egbe hẹ, lẹhin evba rre te. Lẹhin evba rre. Lẹhin evba rre. Ẹghẹ okiekie gui ne imẹ gui ẹrọ. U mẹ te mudia khama Jesu, Jesu, ohẹn mwẹ nọ. Rẹn ọ si ẹe wẹ ima mẹ te la Arriọba Osa, Jesu ho ne ọ họn na. Wẹ yerre vbe ẹghẹ ne Osanobua na khama iye ima vbe erha ima odede, Adam vbe Ivi. Ọ na tama iran wẹ, emọ, emerhan na hia ni mu ye emwa, wa re vbọ o. Sokpan ọkpa ẹkan ne ọ rre adesẹ wa ghẹ re emọ. Ọ ye uhi ni ne ọ na kpa sin iran. Ugbẹn vbe Ivi ghi kọlọ na re, ọ na vbe rhie ne aro owa ẹre. Aro owa ẹre gha khama Osanobua vbe ọ ghi rre wẹ, Baba, okhuo ne u rhie mẹ nọ, sokpan Osa ma miẹn ọẹn vbe obọ. Osa ma miẹn ọẹn vbe obọ ẹtẹn. Osa i miẹn ima rhọkpa, emwi rhọkpa vbe obọ wẹ o, rhunmwuda iye mwẹ nọ, iye mwẹ ma gu mwẹ ga ruẹ, erha mwẹ ma gu mwẹ ga ruẹ, ọdọ ne irọnmwẹ nọ, Jesu a vbe otọ ọdọ ne irọnmwẹ. He, rẹn ọ si ẹre ima na ga ruẹ. Osa i miẹn ọmwa na vbe obọ hiehie. Okhuo ni rhie nọ, Jesu ma okhuo ni rhie, ma vbene ọ to hẹ kpakpakpa. Osa i miẹn ọmwa na vbe obọ ẹtẹn. Erha mwẹ vbe iye mwẹ nọ, iran wa wa, iran gu mwẹ ga ruẹ, Osa i miẹn ruẹ rre vbe obọ. Ọse mwẹ nọ, Osa i miẹn ọmwa rhọkpa vbe obọ ẹtẹn, kemwikemwi ne uwẹ rhirhi ru, a ya bu yẹn ruẹ. Rhunmwuda ọna te, emwi ne ima ho ne Jesu de ye ohu ne ima, ọ wẹ ya fo nẹ, ẹ gie ma mu ẹre. Ẹ gie ma ghi mu ẹre te, ẹ i rhie igho gie ọbo, ẹ i rhie igho gie ọhẹn. Ọmwa tama ẹvbo oko iran wa na erhunmwu nuẹn, igho vbene a rre, wẹ nọ rẹn wẹ, inu igho irẹn ha ne Jesu. Osa ne ọ rhan ma vbe ẹghẹ okiekie na, ne a miẹn wẹ ma suẹn aro ne ọ gba ẹke ne ọ rẹn hẹ o, ne a miẹn wẹ Jesu wa rre ma lele Arriọba vbe enu Jesu Kristi. Iwinna ọ ru fo ọghe Jesu kpogie ne ẹ ma ye na, ọ wẹ fo nẹ etẹn. Emwi rhọkpa i ghi rrọọ ne ọ ma ru etẹn. Mu ọkpa rre, ẹ i ghi rrọọ, mu egui rre, ẹ i ghi rrọọ etẹn. Vbene Jesu họn ẹmwẹ imẹ, erriọ vbe họn ẹmwẹ uwẹ. Vbene ọ họn ẹmwẹ apostle, erriọ ọ họn ẹmwẹ emwa kẹkan. Etẹn, wẹ a ghe ebe ne ọ huẹn, a ma gbẹn ne apostle, a ma gbẹn ne bishop, a ma gbẹn ne pope, a ma gbẹn ne prophet ọkpa, agbọn hia, a gbẹn ebe ne ọ huẹn na etẹn. Mu ebe ne ọ huẹn na ladian, do gua tie ọghe Ẹdo, tie ọghe ebo. Ra gualọ emwa ne ọ tie ọghe Ẹdo na vbe ye owẹ họ, a deghẹ u vbe họn ebo. Ne a miẹn wẹ emwa ghi mẹ te mu uwẹ ru etẹn. A deghẹ uwẹ wa vbiẹ, wẹ lovbiẹ, imina ne u mina, ọ ma ye wẹ. Rhan ne uwa, Jesu ta nẹ wẹ emwi ne uwẹ mu gba vbe agbọn na, a mu ẹn gba vbe emwi. Uwẹ vbe eni Jesu Kristi, imina na ne imina na, emwa mwẹ esu ke emwa mwẹ esu, I ye ya khian ne ọ digua, I mu ẹtin esu ni gba, Osa vbe họn erha uwẹ etẹn, ẹ tu ma vbe rhọkpa, tama Osa, ọ wẹ imẹ rhie ẹtin na nuan nẹ, Ọ wẹ kemwikemwi ne uwẹ mu gba vbe agbọn, a mu ẹn gba vbe ẹrinmwi. Ohẹn na khama ẹvbo ne u zẹ kẹrẹ na na erhunmwu yọ, rhie igho rre na na erhunmwu yọ, sa amẹ rre na na erhunmwu yọ. Eke ne a ya mu uwa ẹre na ya khian etẹn. Ọ kere ne ima rhan vbe ẹghẹ okiekie na. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima etẹn, ma ya wẹ ne ọ gba ne ọ hẹn o. Vbe Jesu Kristi, ghẹ ke ma tie Baba vbe Deuteronomy, ọ wẹ ọ miẹn umian rhọkpa na khama ruẹ wẹ, larre, rhunmwuda imina ma ruẹ, imina ni gele do sẹ. Ke ima do ya ru ne ọ ma gba ne ọ ma ke, ọ wẹ ghẹ yo, ọ wẹ ghẹ ru lele ẹre, ghẹ lele ẹre. Emwi ughan ma i miẹn ẹdẹnẹrẹ na. Emwa ni bun wa mu akpo ohẹn yọ iran ohẹn, emwa ni bun esu wa gie iran, ne iran do koko emwa khẹ ẹrinmwi rre. Etẹn, ẹdẹnẹdẹrriọ, ọ kpa emwa ne ọ bun odin. Vbe a miẹn wẹ ohẹn ne uwa kpe lele, ne uwa tie ogidi ohẹn, vbe a miẹn wẹ ọ zẹ irueva uhunmwu. Evba ẹre emwa ni bun a na yin unu uwa, but ẹghẹ ni ọ la nẹ. Ọ wa gha ghi fi uhunmwu fua nẹ, ọ la nẹ ẹghẹ ni. Osa ne gie ima ye vberriọ o. Ọ na ke nian te, ne ima werriegbe bu Jesu rre, ne ima do wẹ ne ọ gba ne ọ rẹn, ne ima ghẹ gie emwa mu ima ru, ma gie emwa mu ima ẹtẹn. Osa rhie ẹtin ne ima ne ima ya wẹ ne ọ gba ne ọ rẹn o. Enu Jesu Kristi. Isẹ, gie ima rhulẹ tie ebe Corinthian okaro. Ebe Corinthian okaro wẹ ekesugie. Ebe Corinthian okaro. Etẹn, la deghẹ ne ọ ta rrọọ ne u la nẹ, ne a gbẹn ye otọ, deghẹ ne ọ ta rrọọ, gbẹn ye otọ ne uwa miẹn na nọ. A deghẹ u ma mwẹ ẹtin nọ vbe Ẹdo, gbẹn ladian vbe ebo, mẹ a ye Ẹdo tie ẹre etẹn. Nọ, emwi ne ọ susu yua o, u tie ebe ne ọ wan ọ susu yua o, u miẹn uyinmwẹ eso ne ọ susu yua o, nọ etẹn ne a vbe rhie iwanniẹn yọ. Ọ wẹ amẹ na sẹ amẹ kpe obọ na, amẹ na vbe sẹ amẹ kpe obọ nọkpa. Ọmwa ne ọ kha wẹ irẹn ọkpa wa rẹn ẹmwẹ na fo, ẹ i rrọọ. Ma he da van, ma he da we, sokpan ima sẹ ẹrinmwi ọfumwegbe nẹ. Ma he mẹ tie ta ima sẹ ọnrẹn vbenian te. Kukpo kukpo rhirhi a ye, apostle wẹ tie gbe uwẹ re, ra a prophet ọmiọmian, ẹ wẹ uwẹ khin, ra a pastor ẹ wẹ khin, ọkarotu ọsiwan ẹ wẹ khin. Kukpo kukpo wẹ rhirhi a ye, ma he da van, ma he da we, rhunmwuda wẹ ma ma ye sẹ evba fo. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima o, ma lele ukpo wẹ sẹ ufomwẹ. Nian tie miẹn wẹ ma si okọ de vbe ota na. Ebe Kọrint ne okaro, uwẹ ekesugie, uviẹn 3 yan 30, ya sẹ uviẹn 4 yan 30. Ima rhulẹ tie evba, I wẹ deghẹ ne ọ ta rrọọ na la ọ na gbẹn otọ na nọ. Emwa na si koko ọghe emwa ni mu egbe arriọba Osa ẹre nọ etẹn. Emwa ni mu egbe wẹ iran ye okhọ ya bẹ enọ wẹ iran khọ. Emwa ne ọ vbe mu egbe wẹ iran vbe ya na yabọ ne emwa ne iran vbe ru khọ, a rhe miẹn wẹ ibiẹka nọ, enọ wan nọ. Ọkhọe ne uwẹ wa mwẹ igho, u ghi mu egbe rrie otọ, u ya na rrie ayabọ wẹ lahọ, ghe emwi ne I ru da wẹ lahọ yabọ mwẹ. Emwa na ọ gha si koko vberriọ etẹn. Eke ne a na bu ọdafẹn ọmwa khama ọdafẹn mwẹ, ghe emwi ne I ru lẹ vbe iyeke wẹ yabọ mwẹ. Ọvbokhan mwẹ, ghe emwi ne I ru lẹ iyeke wẹ yabọ mwẹ. Ivbi mwẹ, ghe emwi ne I ru da wa, wa yabọ mwẹ. Ẹ i re emwa na khian etẹn. Ẹ i re eke ne a na ye emwa ya da vbe odaro, eke ne a na ta ẹmwata. Emwa, ọ gha rhe a ye vbe oiwo, ẹmwata na ọ rhie ima la iran ọfumwegbe. Ọ na si ẹe wẹ ma i ra ehọ ye otọ, ma vbe do gha ne ọ ye ẹmwẹ Osa ya ru emwi etẹn. Ebe Kọrint ne okaro viẹn uwẹ ekesugie, uviẹn 3 yan 30, ya sẹ 4 yan 30, la ma mu ebe ima vbe ladian evba. Ebe Kọrint ne okaro, ne Pọl gbẹn ghe ivbi Kọrint, uwẹ ekesugie. Ọ wẹ, wa ghẹ gie emwa du uwa zua. Otu dan ọre ọ mu uyinmwẹ Siria. Wa dọlegbe rhie ẹmwẹ uhunmwu ne uwa zobọ vbe orukhọ ne uwa ru. Te I ta ẹmwẹ na ye ekhu uwa, eso vbe uwu uwa ma rẹn Osanobua. Ọ ghe emwi ne ebe ne ọ wa kha emwa. Ọ wẹ wa ghẹ gie ọmwa du uwa zẹ uwa. Ẹ i mu ọkpa gie ọmwa rhọkpa, ẹ i mu egbe gie ọmwa rhọkpa. Ẹ i sa amẹ gie ọmwa rhọkpa ne ọ na erhunmwu yọ ẹre. Ẹ i so gie ọmwa rhọkpa ne ọ na erhunmwu yọ etẹn. Ẹ i zẹ eke gie ọmwa rhọkpa ne ọ na erhunmwu yọ etẹn. Ẹ i gie ọmwa du uwa zẹ uwa. Ẹ i rhie igho gie ọmwa wẹ iran wa na erhunmwu nuẹn. Ọmwa ne uwẹ rhie igho gie ne ọ wẹ iran na erhunmwu nuẹn ni, ọnii wa rhie ima ikpoghi. Ọ khama wẹ iran wa na erhunmwu guẹ. Etẹn, ẹ i gie ọmwa du uwa zẹ uwa. Wẹ gha mẹtin rhie ne orukhọ rre etẹn, orukhọ si wẹ Osa ma he erhunmwu wẹ. Wẹ gha mẹtin rhie ne orukhọ rre, lẹ ne oghe na ta rre, ifẹnyagbe, itegbemu. Emwi na wa khin, na wa khin, wẹ gha mẹtin zobọ vbọ. Wẹ gha vbe nọ kemwikemwi, Osa vbe wẹ nuẹn. Ọ wẹ vbene I tama ọkpa, erha I tama uwa ya fẹ. Ẹmwẹ na ghe ọkpa, ọ ghi mẹ ne ọ hẹn nọ, ọ ghi uwẹ vbe nọ wẹ ne ọ da ehọ. Emwi ne imẹ a vbe nọ Jesu, wẹ a vbe mẹtin vbe nọ Jesu, ẹ gie emwa du uwa zẹ uwa, ẹ ma kha na. Ọ wa ghẹ gie emwa du uwa zẹ uwa. Ọnii rhie ma wẹ, wa ghẹ gie emwa mu uwa ẹre. Ẹ gie emwa mu uwa ẹre. Otu dan ọre ọ mu uyinmwẹ esi rria. Do otu ne uwẹ lele yi. De uyinmwẹ ne uwẹ, de uyinmwẹ emwa ne uwẹ ye egbe ta. De emwa wẹ lele mu obọ te. Osa na gie ima lele ma da mu obọ vbe eni Jesu Kristi o. Ọ wẹ wa dọlegbe rhie ẹmwẹ ye uhunmwu ne uwa zobọ vbe orukhọ ne uwa ru. Wa dọlegbe rhie ẹmwẹ ye uhunmwu ne uwa zobọ vbe orukhọ ne a ru. Ọna Jesu gualọ. Ma i do gie irẹn vbe uwa kpe wan. A i do ga avbe uwu imuegbe rriotọ. A i do gie irẹn vbe uwa ho ẹmwẹ ọmwa. A i do gie irẹn vbe uwa a ye okhọ be ne ọ ru ima khọ. A i do gie irẹn vbe uwa a na yabọ keke wẹ na baku. Ẹ kha wẹ ukpọlọ gbe, imẹ ya na yabọ ẹre obọ ibiẹka, etẹn, vbene u ma na ya na yabọ, wẹ mẹtin la rrie ọbo fuẹngbe. U mẹtin la rrie ọbo fuẹngbe. U gha vbe ovbi okhan kherhe vbe khọ, ya na yabọ. Khama wẹ ovbi mwẹ lahọ. Iran wẹ idiẹn wẹ, sokpan yabọ mwẹ ghe emwi ne I ru da wẹ. Ya nọ. U gha rhie ọmwaikọmwa ya vbe odẹ ne ọ ma khẹke te, ya na yabọ. Mu egbe ruẹ rrie otọ ne u na yabọ, rhunmwuda vbe emwa ni rhie ẹre mu ofuegbe ye kherhe. Ọ wẹ odẹ ne ọ khian ni, ne ọ rhie ẹre ofuegbe ni, ọ ye huẹn, ọ ma wa vbe vberriọ gbodo. Ẹ ne ima na ru emwi ne ọ khẹ ima. Ẹ ne ima na ta vbe ohẹn, ọ wa gun ẹguagbe ghi kpa mwa rre, ẹ o. Ne ọ gba ne ọ rẹn, ọ ke ne ima ru. Rhunmwuda vbe Jesu de te, ẹ i de na agbọn hia o. Emwa ni mu egbe akpe huan, ẹ ọ de na. Wẹ kpe egbe uwẹ huan nẹ ra? Wẹ ye viọ emwi ne ọ ma khẹke ye egbe ra etẹn. Orhiọn uwẹ wẹ vbe kpe huan. Wẹ de emwa ye uwu orhiọn ruẹ, uwẹ ifan ne ọ na mwa, asanmwotọ, ọ rhie ẹrinmwẹ egbe rre. Ovbi iyayi te egbe ọna hiehie te. Kemwikemwi ne a ghi ru ruẹ re, u ghi yabọ. Okpia khama ruẹ wẹ ya wa rhie vbe okhuo na, ọ ma ghi rhie, yabọ ẹre. Okhuo khama ruẹ ya wa rọnmwẹ ruẹ, ọ ma ghi rọnmwẹ, yabọ ẹre. Ọmwa ta wẹ oko wa dee, ya wa rhie emwi vbenian nuẹn vbe ẹghẹ vbenian, ọ ma miẹn rhie nuẹn, vbe yabọ ẹre. Ẹ wẹ a na mẹtin la rrie obọ Osa etẹn. Ma ghi ye okhọ ya be ne ima ru khọ, ma ghi vbe na yabọ ne emwa ne ima vbe ru khọ etẹn. Ọdọ, ma ghi vbe na yabọ obọ okhuo ne ima vbe rhie ye owa, deghẹ ima vbe ru khọ vbe da iran. Ẹ kha wẹ imẹ ọdafẹn ne ọ yan wa emwi ne ọ khama iran ru, ẹ o. Ẹ kha wẹ imẹ ọ mu wẹ a rrie ẹvbo ebo, emwi ne ọ khama iran ru, ẹ o. Rhunmwuda vbo, Jesu ọ ghi mẹ ọghe uwẹ. Kemwikemwi ne ima rhirhi a ru vbe ẹkhokho, wa ni ye tobọ mu ya fi ọvbokhan uwa emwi, Jesu ghe ruẹ o. Wẹ gha lele tobọ mu ne ya fi emwi, obọ ni ma ghi khian ne ọ huanrẹn. Ọ kere ne ima ka bọ ru iro ne a fi uyinmwẹ werriẹ. Rhunmwuda vbo, emwa ni bun a tie ẹre etẹn, ibo zẹghẹ a han nọ zẹ. Osa ne ọ gie uwẹ gha re na han nọ zẹ vbe eni Jesu Kristi. Emwa ni rhie ẹre ofuegbe ye kherhe, iran vbe bun vberriọ etẹn. Osa ne ọ gie uwẹ gha re usuo, ne ọ miẹn Jesu aro vbe ẹdẹrriọ, ne a ya miẹn wẹ irẹn ghi rre, irẹn do rhie uwẹ a rrie Arriọbosa. Ọmwa ne ọ tie na lahọ, wẹ mẹ tie tie baba na nian, rhunmwuda vbo, ma ma sẹ ne a ya tie. Ọmwa tie evba, I ma de te ọ gha nọ ọta. Ẹghẹ a te sẹ ma tie ruẹ ne u tie. Vbene ima ye guan khian na, deghẹ ne ọ ta rrọọ, do gha gbọn ladian, ye ebo gbọn ladian, ye do ya rhulẹ rhie ewanniẹn yọ, a ke si okọ dee, I ra tie oko na werriegbe. Etẹn, emwi ne ima ru emwa na wẹ, iwinna ufuọ ọghe Jesu ne ukpogiẹ nẹ ẹre nọ. Jesu rre, ọ do wu ne imẹ, ọ wu ne uwẹ etẹn. Esagiẹn ọnrẹn, ọ ya wẹ na hia. Wẹ i lahọ nian na miẹn wẹ, ne uwẹ gie esagiẹn ni gha re ne ọ di hua vbe ẹdagbọn uwẹ o. Wẹ ghi hia ke odẹ ke odẹ, ne uwẹ ya vbe wẹ ne ọ gba ne ọ hẹnhẹn, keke wẹ na ye fi amẹ ye, fi obọ ye emwi ne ọ tọn, ne a ye vbe ọsẹ guagua, ne a ye sa mu ogho ba amẹzẹ, wẹ ghi lẹ vbọ. Ke odẹ ke odẹ, wẹ ya yin uyinmwẹ ne ọ ma khẹke, wẹ wẹ ovbi iyayi wẹ khin, sokpan uyinmwẹ wẹ yin, ọ ye vbe uyinmwẹ ikeferi. Wẹ gha sẹ owa iko, wẹ ye vbe agẹli, wẹ gha sẹ owa, wẹ ye vbe esu, ọna ma khẹke vberriọ etẹn. Ọ kere vbene ima ye vbe owa iko, ma vbe a ye vberriọ vbe owa. Emwa ni bun a wa si wan fo vbe owa iko, wẹ ọ ye vbe urhu ẹge, ọ ye vbe urhu agẹli. Sokpan uyinmwẹ ma lele ẹre, wẹ mẹ te la rrie obọ Osa etẹn. Vbene uwẹ yin ni vbe owa iko ni, erriọ a vbe a ye. Gie ima ne ọ gha mu egbe vbene ọ ye Jesu etẹn. Wẹ gha ghe ebe ne ọ wanrẹn, ọ wẹ emwi ne ọ khẹke okpia ne okhuo ghẹ yọe, ne ọ khẹke okhuo ne okpia ghẹ vbe yọe. Wẹ mobọ khẹke okpia ne evba okhuo na, u ta la wẹ ne ikhuo i mu gba na etẹn, ọ ma khẹke vberriọ. Wẹ gha nẹ ye ima dede, erha ima dede, ọ ta wẹ avbe igbeagia ọ mu ta la wẹ gba avbe ikhuo. Na na miẹn wẹ avbe ọvbokhan hẹn iran i mu gba ye ẹkun. Etẹn Jesu ghọghọ ye na ra. Egbe ne Osa ya we ruẹ, Osa yi ruẹ nẹ wẹ uwa mose, ma mu emwi a ya hehọ, a zẹ obalọ ye egbe ima egbe. Ọviẹn ọ hehọ viọ emwi ehọ ye ehọ, ne ima i ra viọ ye egbe na etẹn. Wẹ i yerre o, emwa ni bun vbe wẹ, Osanobua wẹ ne ivbi Izrẹl viọ lele egbe, ọ wẹ ne iran viọ lele egbe, sokpan vbe iran do a ya khian ẹbọ vbe iran zẹ khian, Osa na wẹ kevbe ne akpa wa viọ emwi te egbe hin egbe rre. Ọ wa viọ emwi te egbe hin egbe rre ne iran miẹn uwa hẹ. Ebe ne uwa na kha wẹ, wẹ iran na viọ hin egbe rre zẹ, wẹ na ye viọ wẹ ye egbe rre, wẹ na ye viọ ye egbe hẹ na. U mose vbene Osa ya yi ruẹ etẹn. Emwi te egbe hia viọ hin egbe rre. Egbe ne ima tete na etẹn, Osa na guẹ ye emwi rre vbe ne Jesu Kristi. Evba na na rẹn wẹ, evba ni eke na yo, ẹi vbe rre na, Osa ma ye ne emwa na agbọn. Esu vbe ikpa yọ ẹre, Osa ye ẹre na etẹn. Wẹ gha rẹn ne uwẹ miẹn Jesu aro vbe ẹghẹ okiekie, wẹ i do suẹn aro ne ọ gba, aro ne ọ hẹn. Ohẹn, suẹn kpe orhu ẹmwata ma mwa, ọ gha khọn ẹn wẹ ne emwa lẹ hin owa iko rre, ẹ i re uwẹ ọ yan owa iko ni, Jesu ọre ọ yan owa iko. Ọ wẹ iran a bọ owa iko irẹn rhie Jesu khare. Sokpan ma ne ohẹn ẹkpo ima ma ho ne ọ vuọn. Etẹn yerre o, Jesu a bọ ohan ima. Osa ne ọ rhie ima ohan ye ima ekhọe. Ima ya kpe orhu ẹmwata ma emwa, ima ya gie odẹ ẹmwata ma emwa. Rhunmwuda vbe wẹ gha gie odẹ ivbi ma emwa rhọkpa, uwẹ vbe lele ẹre ivbi erhẹn ni. Wẹ ne ọ mu egbe vbe ikeferi, u ye ovbi akafa, u rrie owa iko, ohan ma gie ohẹn guẹ guan, u ya ota ye odaro, wa rhan wẹ wa da ohẹn. Vbene uwẹ ya mu egbe ne u ya gie ohẹn ne ivbi erhẹn, wẹ yerre wẹ u ma na fi uyinmwẹ werriẹ, ne u dọlegbe yi ne u a mu egbe ẹse, ne u a ye ukpọn ẹse, ẹ i vbe rre ni, ẹ bu uwẹ ku. Sokpan enerhunmwu nuẹn nian, ne Osa rhie emwa vbe nuẹn, ne uwẹ i fi uyinmwẹ werriẹ etẹn, ne u do suẹn a mu egbe ẹse, zẹ vbe ovbi iyayi, ne a miẹn wẹ Jesu gha rre, wẹ lele ẹre a rrie obọ Osa. Etẹn ima khian i na erhunmwu nian. Lahọ, deghẹ ne ọ ta ẹre ọ ma na erhunmwu, yerre emwi ne ima ru ẹre ota na, wẹ ọ ru fo ọghe Jesu ne ukpogiẹ nẹ, Jesu do wu ne uwẹ, ọ wu ne imẹ nẹ. Ẹgie ọmwa i du uwẹ ọzuọ ra, ẹgie ọmwa i mu uwẹ ẹre. Mu ọkpa rre, mu egui rre, mu ekando rre, mu oro rre, mu amẹ rre, mu ekha rre, erhọkpa i rre ẹtẹn. Jesu wu ye na hia nẹ. Emwi ne ọ khẹke uwẹ, ne ọ khẹke imẹ, ọre wẹ ma do rhie ẹdagbọn ima ne Jesu. Ẹgie ima i ga vbe ọghe pẹtẹkẹ, vbe ọghe wayo. Ẹgie ima i zẹ ọzẹ guagua. Ẹgie ima i sa mu ogho ba amẹ zẹ ẹtẹn. Emwi a ba kha, ẹ wẹ te ọ ba, emwi a fọfua, ẹ wẹ te ọ fọfua. Ẹ i gbe gue ne ọmwa rhọkpa, ẹ i gbe gue ne ọvbokhan, ẹ i gbe gue ne ọdafẹn. Osa ne ẹ jọdọ ọmwa mwẹ la iyẹn rre vbe ne Jesu Kristi. Wa ọkha ni ọghe Ananaias vbe Safira. Iran eva na to ghe kugbe, a na miẹn wẹ iran na la iyẹn rre. Ọvbokhan ru emwi ne ọ ma gba, khama wẹ ọvbokhan mwẹ, I gu ẹmwẹ obọ vbọ. Fi imẹ rrie, emwi na ma gba. Ọdafẹn ru emwi ne ọ ma gba, khama wẹ ọdafẹn mwẹ, lahọ, irẹn wẹ ọ rhie mwẹ ye owa. Lahọ, fi imẹ rrie, emwi ne u ru na, ọ ma gba. Jesu wẹ ọghọ yọ, a vbe miẹn wẹ ọdafẹn gu ubi ye uwa ro, te ẹmwata ma rẹn, te ẹmwata ma rẹn te, ẹ gbe gue nẹ, rhunmwuda vbe wẹ gha gbe gue nẹ, ke uwẹ ne ọ gbe gue nẹ ke irẹn ne ọ rẹn ẹre, odẹ ọkpa wa ya rrie. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima tẹn, ma ya ru ne ọ gba ke ne ọ rẹn o. Jesu dee te, ẹ i dee ne agbọn hia o. Emwa ni mu egbe akpe ehuan ẹre irẹn dee na. Emwa ni mu egbe wẹ ya zobọ vbe orukhọ, ya lẹ ye orukhọ rre, ẹre irẹn dee na tẹn. Wẹ vbe mu egbe a? Wẹ mu egbe wẹ a ye orukhọ be emwa ni ru uwẹ khọ a? Uwẹ ohẹn, u ma emwi ne ọ na mwa ru mwẹ ẹre, kemwikemwi ne ọ rhie uwẹ ẹre, u gha ya bọ. Ẹre Jesu a na vbe ya bu uwẹ tẹn. A deghẹ uwẹ ma ya bọ, Jesu vbe ya bu uwẹ. Erhunmwu ne ima dan dee na wẹ gbe wa wu, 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 wu. Jesu ma rre do na egbe na hiehie te. Ọmwa gha gbe ubi ye uwa vbe obọ erha ọmwa, u ghi mu obi ye ọmwa na. Ọmwa ne ọ kpokpo uwẹ ni, ne ọ zẹ uwẹ wẹ, ọmwa gha nọ ruẹ emwi, wẹ rhie na. Ọ wẹ ne erhunmwu na ghẹ tie ihẹn, ima na wẹ gbe wa dee na wu, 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 ọna a ho ọghe Osanobua, ẹ a ho ọghe Jesu etẹn. Etẹn, ẹghẹ ne a ya bọ, ẹ a ye na etẹn. Kemwikemwi ne ọ ma rre ru, a i ya bọ, a i ya be egbe. Ẹ i Jesu a na vbe ya bu uwẹ. Kemwikemwi ne ima vbe rhunmwuda Jesu, ẹ i yan na vbe ya bu ima. Osa ne ọ rhie ẹtin ne ima ru, ne ima ya ru ne ọ gba ke ne ọ rẹn o. Vbe eni Jesu Kristi, ima khian na erhunmwu na nẹ etẹn. A deghẹ ọ ta ẹrọ, ma na erhunmwu. A deghẹ ọ ta ye vbe rrọọ, iyeke vbe avbe kpahiọn okẹ ho rre nẹ, vbe mẹ te vbe tie mwẹ. Deghẹ ọ ta ne oho ne wẹ tobọ uwẹ ọkpa mobọ rẹn ẹre nọ. Egbe ọta vberriọ ẹre na ta vbe uwu ẹbu, tie mwẹ ne u nọ, a vbe rhie ewanniẹn yọ etẹn. Jesu dee o, ẹmwẹ ọ ma rre, ima na erhunmwu nian. Vbe eni ọghe Jesu, ọ bi yọ bi tohan ma hẹn ruẹ nẹ vbe ota na. Baba, gie ima gha re ne ọ hẹn mwẹ wẹ, deba wẹ ne ọ vbe ya ru emwi. Ne a miẹn wẹ wẹ gha yerre vbe ẹghẹ okiekie, ma do lele uwẹ a rrie Arriọba. Ọ bi yọ bi tohan, esu ne ọ ghi emwi ne ọ maa ne ọ kan egban ya khui emwa ehọ. I mu ẹtin ni gba banbanna gie na mu gba vbe eni Jesu Kristi. Baba, emwa wẹ vbene I mu egbe akpe ehuan nẹ nian wẹ iran ye okhọ ya be ne ọ wẹ iran khọ kevbe wẹ iran vbe ya be ne iran vbe ru khọ. Baba, erhọkpa rrọọ ne egbe ma rran banbanna. Zẹ vbe ọguọmwadia wẹ I nọ ẹn nian, Baba, ne emwa wẹ miẹn egbe rran ke uhunmwu iran ya sẹ owẹ banbanna, esu ne ọ ghi emwi ne ọ bọ kpa ye egbe iran rre banbanna, I kpa sẹ nuẹn ne u khian rhorhua vbe egbe iran, eni Jesu Kristi. Baba, vbene emwa wa ivbi ye nian, u do rhie egbe ma emwa wẹ o, u do gu iran guan zẹ vbe urhu ne iran gha họn. Baba, ma kpọnmwẹ ma rho wẹ, mẹ ne ọ vbe guan mwẹ wẹ biẹ bi tuan ẹsẹghi Jesu vbe ya gu egbe mwẹ, vbe ya gu emọ, vbe ya gu amwẹ. Ẹtin esu nọ, ẹtin azẹn nọ, ẹtin oso nọ, ne ọ wẹ iran tọn uhunmwu mu ghẹ ẹmwẹ Osanobua, I mu ẹtin wẹ ni gba banbanna, vbe a na mu gba vbe ẹrinmwi vbe eni Jesu Kristi. Baba, ma kpọnmwẹ ma rho wẹ rhunmwuda orhuan obọ miẹn erhunmwu mwẹ nẹ, vbe eni Jesu Kristi ẹre mẹ ya nọ. Isẹ. A deghẹ u ma rhie ẹdagbọn wẹ ne Jesu, lahọ u tọ na lele mwẹ banbanna nian wẹ, Jesu, I họn ẹmwẹ ruẹ ne ọ ta na, Baba, I bu uwẹ rre, I do miẹn okhọ mwẹ kue. Baba, lahọ ye okhọ mwẹ bọ mwẹ. Khian ne I vbe hin ebu uwu rre, Baba, ne u gbẹn ne I vbe ye Arriọba ruẹ. I kpọnmwẹ rho wẹ, rhunmwuda wẹ ọ na mẹ nẹ. Wẹ a vbe na egbe rhunmwuda enian na, ọ bọ khian vbe ẹgbẹ ọghe Jesu. Ọna okaro vbe ọtẹn, wẹ i do gualọ owa iko, ne a na ma wẹ vbene uwẹ ya vbe te la Arriọba hẹ, ẹ i kere emwa na khama ruẹ wa khuẹ wa bọ owa, wa ya America ya khuẹ. Ebe ne ọ wa wẹ ne ima gie Jesu, ọ wẹ ima gha gie irẹn, ọ wẹ emwi ne a ya yan agbọn ya fẹ, iran vbe ya lele ima etẹn. Ẹ gie emwa mu uwẹ ru etẹn, u ghi gualọ owa iko ne a na ma ruẹ vbene a ya miẹn akpe ehuan hẹ. Odiko ne ọ mẹtin dia ruẹ ye ukpowẹ ọghe Jesu hẹ, ẹ wẹ gha gualọ etẹn. A deghẹ uwẹ rre ẹvbo ebo, katekate Europe, Ireland ẹ ma ke guan rre na, Wẹ nana bu ima dee do gu ima ru ga mwẹ, Osa vbe fian gbua. Vbe ẹdẹ Monday vbe ẹghẹ isẹn, ẹ ma ya suẹn nene uwu owa iko. Vbe ẹdẹ Wednesday vbe ẹghẹ isẹn, ma vbe ya suẹn ka vbe ya ru emwi ne ẹvbo owa iko, ma ke do vbe ọghe ẹho ne ima ru na. Nana bu ima dee. Adeghẹ wa vbe rre mwẹ etẹn vbe Nigeria, address vbe rre Okẹho, Ẹdo deba Abudu. A vbe miẹn ohọn ima vba, ọ vbe gie ima vba ke ne a na vbe si koko. Emwa ni vbe rre Warri deba Esaplẹ, ma die evba nian o. Life and Peace die Warri, wa mu egbe ma bu uwa die evba. Osa vbe wẹ ne ọ gba ne ọ hẹn uwa vbene uwa vbe enu Jesu Kristi. Etẹn, wẹ ne ọ vbe rre ẹvbo ebo lahọ, u ghi vbe dẹ etẹlifon ne erha vbe iye uẹ avbe ọtuẹn amẹ te vbe ya vbe a danmwehọ Ẹdo na. Ẹ gi igho ni da etẹn, dọkpa vbe gie ẹmwẹ emwa ruẹ, ne a miẹn wẹ iran danmwehọ Ẹdo ne a vbe ya guan na. Osa vbe fian gbuẹ, u na vbe wẹ na na vbe tuẹn, u na vbe wẹ na na vbe ọse. Vbe enu Jesu Kristi, isẹ. Osa gu uwa hia rrọọ, ọ vbe khian uza ne ọ dee o, wa i vbiẹ ẹse, adeghẹ Jesu ma rre, vbe enu Jesu Kristi, isẹ.